Le petit volcan de Christophe David. Un petit volcan très austère est amoureux de la mer. « Je t'aime !» lui dit-il. Mais la mer ne l'aime pas et se moque toujours de lui. « Tu n'es ni beau ni rigolo !» lui répond-elle. Le petit volcan est très triste et des larmes coulent de ses yeux. Comment faire pour plaire à ma belle? Il cherche tellement que sa tête chauffe et fait de la fumée, quand soudain, il a une idée. Je vais bien m'habiller. Il met alors des plages dorées à ses pieds, de belles forêts et de jolies cascades sur son ventre pour faire un gilet. Il met aussi des nuages tout blancs au-dessus de sa tête pour former un chapeau. Et comme ça, je suis beau ? Demande le volcan tout content. Oh oui, tu es ravissant ! Répond la mer. Maintenant, je ne me moquerai plus jamais de toi. Je rêve depuis longtemps de danser avec toi, dit le petit volcan. Voudrais-tu m'accorder une danse ? Oui, avec plaisir. Et il chante et danse pendant 2 jours durant. Quand enfin il s'arrête, le volcan demande « T'es-tu bien amusé ?»« Ah oui, il y a longtemps que je n'ai pas ri comme ça. Pour te remercier, je vais te faire un cadeau, » répond la mer, tout essoufflée. Alors, elle tisse une couronne de corail tout autour de lui. Aussitôt, le lagon s'emplit de petits poissons multicolores. « Moi aussi, je veux te donner quelque chose, » dit le volcan tout ému. « Puisque tu aimes tant la musique, les oiseaux de mes forêts te chanteront tous les jours 1000 chansons. Nous pourrons ainsi danser quand nous le voudrons. » Maintenant, la mer aime le petit volcan. Ainsi, de l'union de la mer et du volcan, est née la plus jolie des îles.